Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз амш цәгьақәа рыхҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы ареспубликаҿы аҳауа иаалырҟьаны аҽеиҭанакит. Аԥша ӷәӷәа асит, анаҩс ақәыршҩы леиуан. Амш цәгьа иахҟьаны ԥсыҭбара ҟамлеит, аха аԥхасҭа рыҭоуп афымца анхамҩеи аӡы канали. Акоммуналтә усбарҭақәа ракәзар, икаҳаз аҵлақәа амҩадуқәа рныгара иаҿуп. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ари аҭагылазаашьа иадҳәаланы аусутә еилатәара мҩаԥигеит. Гагра излагаз аԥша тлакәа уаантә ҳтәыла амшын аԥшаҳәа зегьы иқәсит, хыԥхьаӡара рацәала аҵлақәа канажьит, ихнахит аҩнқәа рхыбқәа. Ааха ӷәӷәа ииуит афымцатә нхамҩа, ауааԥсыра акыр сааҭ лашарада иӡыда иҟан. Ашьаҟақәа каҳаит, ацәаҳәақәа ахьыԥҵәаз аҭыԥқәагьы маҷым. Ацәаҳәа хада шеиҭашьақәыргылазгьы ҭыԥқәак рҿы макьана афымца лашара ыҟам. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу иахьатәи аамҭазы анхамҩатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит. Кроме нескольких локальных отключений, всё было вчера восстановлено. Предположим, по Гагрскому району, на который пришлась основная стихия в первой части дня, осталась только определённая часть фидера в селе Агараки. Вот там эту часть мы вчера не смогли подать. На сегодняшний день уже подана электроэнергия. По всем высоковольтным сетям, кроме Гулрипшского района, там у нас в районе Багмарана очень сильные последствия, в том числе это сказывается на насосной. Но у нас в том числе существует проблема по принадлежности этих линий. То есть, если обычно эти линии, они ведомственные, то сегодня они ни у кого на балансе не стоят. Тем не менее, в силу того, что кроме нас некому этим заниматься, мы этим занимаемся, восстанавливаем. Иаци иахьеи анхамҩатә усбарҭақәа рҭелқәа рыбжьқәа еихсыӷьуам. Аҳҭнықалақь ауааԥсыра ракәзар, аҭел иасуеит, адырра ҟарҵоит амш цәгьа ирнаҭаз аахақәа рзы. Ауааԥсыра ирзацлаз ауадаҩрақәа иреиуоуп аӡы аҟамзаара. Аӡы нашьҭыгатә станциақәа русура афымца лашара иахьадҳәалоу аҟнытә ауааԥсыра ӡыла ирзеиқәыршәом. Амҩадуқәа рҿы акәзар, амш зегьы арыцқьаратә усурақәа ирҿын. Излалшоз ала амашьынақәа рныҟәара шьақәыргылан. Аҳҭнықалақь аҿы иара убас акырџьара икаҳаит атроллеибус цәаҳәақәагьы. Имаҷым аҵлақәа зықәҳаз амашьынақәа, аха урҭ разҟны ауааԥсыра рҭамызт. Маршрутка ҳәа изышьҭоу аҵла ақәҳаит, аха анцәа иҟынтә аӡәгьы дҭатәаӡамызт. Нас уа амагазинқәа игылаз адәқьан хәыҷқәа ахыб ахнаҳәеит. Объездной ҳәа иахьашьҭоу уагь аҵла ныжьлан, нас аспасательцәа, амцарцәаҩцәа зегьы ақалақь ахь ицәырҵын, ирласны ацхыраара аҟаҵара иаҿуп. Афонгьы иасит аԥша, хыԥхасҭа ҳәа егьҟанамҵеит. Ақалақь иаалагьежьит аԥша, машьынак иақәҳаит абольница аҿаԥхьа игылаз, анцәа иҟынтә ауаҩы дҭатәаӡамызт, ауаҩы дҭатәазгьы уа ԥхасҭа ӷәӷәаны иҟалон, ауаҩы дшьыртә иҟан аҭагылазаашьа. Аҵлақәа рхаҭақәа рықәгареи аԥша еизнагаз агәами рықәгара анаҩсангьы ихадароу проблеманы иаанхоит ари азҵаараҿы аҩнеихагылақәа рхыбқәа. Аҽа мшыцәгьак ҟалаанӡа урҭ еиҭашьақәыргылатәуп ҳәа азгәаҭан Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилатәараҿы. Аспециалистцәа амш цәгьа иахҟьаны иҟалаз аԥхасҭа аԥхьаӡара нап адыркит. Атәыла аԥыза-министр иҳәеит иацы хаҭала ишымҩаԥигаз агәаҭарақәа. Беслан Барцыц иажәақәа рыла, ааха зауз объектқәа реиҭашьақәыргылара нап адыркхьеит. Вчера уже по вашему поручению вместе с министром по чрезвычайным ситуациям мы выезжали по всем объектам, где нанесён ущерб. Вечером же даны были поручения, чтобы предотвратить возможность затопления в случае там выпадания осадков. Силами наших служб Абхазстроя вчера вечером были временными конструкциями часть зданий перекрыта. Сегодня уже начались работы по капитальному ремонту кровель. Это прежде всего на улице Назадзе в Старом посёлке, крыши сорваны в четырёхэтажном здании, а также в девятиэтажке. На Новом районе также есть пострадавший дом. В городе Ткуарчал, это здание Дома культуры, Дворца культуры. Там тоже Ткуарчалстрой уже приступил к мероприятиям, связанным по устранению причин. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит иаарласны амш цәгьа хҟьаԥҟьақәа шаԥыхтәу. Анхамҩатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ирыдиҵеит иҟоу аҭагылазаашьа хаҭала иахылаԥшырц азы. В первую очередь хочу выразить своё доброе отношение к работникам МЧС, которые активно включились в эту работу, и энергетики. Я думаю, практически по Абхазии мало кто заметил те сложности, которые были в результате этого стихийного бедствия. Но и сегодня по дорогам, Адгур Руфетович, вот, по городу я просил бы в течение сегодня, завтра всё, что можно убрать, нужно будет убрать, вплоть до того, чтобы выкорчевать эти корни, чтобы этих последствий вообще не было видно. И хотел бы знать, что вам доложили, начиная от Гала и кончая Гагрой. Аҳәынҭқарра ахада иҳәеит, ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәаара анаҩсангьы ишхадоу ас еиԥш амш цәгьақәа аныҟало ауааԥсыра ргәырҽанҵара, насгьы уи азыхиара акырӡа шаҵанакуа. Сима Аргәын, Саида Гәхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаалырҟьаны иҟалаз аԥшасра бааԥс аԥхасҭа маҷымкәа ирнаҭеит Очамчыра араион ауааԥсырагьы. Иааидкыланы иугозар, аԥша ихнашәеит 30 инарзынаԥшуа анхацәа рыҩнқәа. Иахьа шьыжьнаҵы араион ахада Хьрыԥс Џьапуа амш цәгьа аԥхасҭа ахьыҟанаҵаз ақыҭақәа зегьы дрылсны игәеиҭеит. Акыр шықәса ҵуан ари аҩыза аԥша ӷәӷәа анхацәа ирымбеижьҭеи. Акәасқьа иалсуа амҩаду хадаҿы аԥша иканажьыз аҵла иахҟьаны аамҭак азы амашьынақәа рныҟәара аанкылан. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рымчала аҵла ԥҟаны амҩа ианган иахьа ашьыжь. Аԥша аԥхасҭа анаҭеит ақыҭа ахадара ахыбрагьы. Гәыԥ ақыҭа акәзар, араҟагьы амш цәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа маҷым. Аԥша ихнашәеит аҩнқәа фба, иара убасгьы ақыҭа ахадара ахыбра. Шьыжьнаҵы аҭагылазаашьа аилкааразы арыцҳара иақәшәаз анхацәа дырҭааит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа. Амш цәгьа аԥхасҭа маҷымкәа иҟанаҵеит иара убас Ҭхьына ақыҭангьы. Аԥша ихнашәаз ахыбқәа рнаҩсгьы анхацәа аԥхасҭа рнаҭеит иааиԥмырҟьаӡакәа шьыжьынӡа илеиуаз ақәаршҩы. Аԥша ӷәӷәа ихнашәеит Ҷлоутәи абжьаратә школ аспорттә зал ахыбрагьы. Аҭыԥан аҭагылазаашьа зеиԥшраз араион анапхгаҩы ҭелла изеиҭеиҳәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада аминистрцәа реилазаарахь адҵа ҟаиҵеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны Ҷлоутәи абжьаратә школ аспорттә зал ахыб аиҭашьақәыргыларазы ауснагӡатәқәа рыдыркыларц. Иацтәи аԥшасра иҟалаз егьырҭ араионқәа реиԥш, Очамчыра араионгьы ахада дазанаҭеит. Зегь раԥхьа иргылан афымца мҩаԥызго ацәаҳәақәа ирацәаны еиланажьит, аҵлақәа каҳаит, урҭ ирықәҳаит. Аусурақәа цоит, иацы аахижьҭеи иахьагьы иаҿуп. Абра хԥа-ԥшьба қыҭа рыда егьырҭ алашарақәа рырҭахьеит. Уи инаҷыданы, нас, аԥша асра иахҟьаны, ҳауаажәлар, нас, 30 ҵа рҟынӡа рхыбқәа геит. Иҟоуп егьыс аԥырхагақәа зауз, нас абаҳчақәа рҿы аҵлақәа каҳаит, ҽаккаҳаит. Ахыбра, аҳәынҭқарратә хыбрақәа, абра Ҷлоу ақыҭа ҳахьыҟоу ашкол ахыб даара, аспортзал ахыб зегьы акит. Иара ашкол ахаҭагьы аԥсахра аҭахны убранӡа иҟоуп аҭагылазаашьа. Гәыԥ ақыҭа ахадара ахыбра убригь нас ишеибгаз иагеит. Гәыԥ, нас арҭ ақыҭа зыҩнқәа рыхнашәаз ауааԥсыра ҳара араион алшара рыла ахаҵгылара ҟаҳҵоит. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иара убасгьы иазгәеиҭеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны зыҩнқәа аԥша ихнашәаз 30 ҭаацәара инарзынаԥшуа анхацәа араион ахарџь ала ахыб шырзаархәо. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сталин ихаантәи ашықәс еиқәаҵәақәа ирызкны акымкәа-ҩбамкәа шәҟәқәа ҭзыжьхьоу Адиле Шахбас-иԥҳа Абасоглы 96 шықәса лхыҵит. Адиле Шахбас-иԥҳа хаҭала илхылгаз ауадаҩрақәа зегь раарԥшра лылшеит лавтобиографиатә жәабжьқәа рҿы. Урҭ рахьтә аҭыԥ ҷыда ааннакылоит Аԥсны усҟантәи анапхгаҩы Нестор Лакоба иҭаацәа зықәшәаз атрагедиа. Автор лгәалашәарақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭагоуп. Адиле Шахбас-иԥҳа лымшира лыдиныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шәара акырӡа иуадаҩыз, иара убри аамҭазгьы ифырхаҵаратәыз алахьынҵа зауз ԥҳәысуп. Ишәхыжәгеит Сталин илагерқәа ирыцыз ахлымӡаахқәа зегьы. Шәҭоурых иазку ашәҟәқәа хашҭра рықәым, урҭ иаҳгәаладыршәоит ҳҭоурых аҿы иҟаз атрагедиатә аамҭақәа. Шәымшираз гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч, аԥсуа иқәшықәсынҵыра ду ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аерманыжәлар ргеноцид ҟалеижьҭеи 102 шықәса аҵра инамаданы, Аҟәатәи ажәбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган агәаларшәаратә уснагӡатә. Уи иалахәын Жәлар Реизара адепутатцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Апрель 24 аерман жәлар ргеноцид иамшуп. 102 шықәса раԥхьа ари аҽны Османтәи аимпериа аполитика иахҟьаны иҭахеит миллионки бжаки рҟынӡа аерманцәа. Иара убас зықьҩыла иаанрыжьыр акәхеит рабацәа рыдгьыл. Усҟантәи аамҭазы хыԥхьаӡара рацәала аерман хҵәацәа Аԥсны иаднакылеит. Ари арыцха азгәаҭан иахьа Аҟәа Ованес Туманиан ихьӡ зху ажәбатәи аерман школ аҿы. Аҵаратә процесс иалагаанӡа ашкол аҵаҩцәа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит аерманцәа ргеноцид иалаӡыз зегьы. Ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, иадыркит агәалашәаратә цәашьқәа, иаздырхиеит агеноцид аазырԥшуа асахьақәа. Аерманцәа ргеноцид азхазҵахьоу атәылақәа рхыԥхьаӡара маҷым, аха иҟоуп уи азхазымҵацгьы. Егьа шықәса царгьы ҳгәалашәарақәа еицакуам, урҭ ахҭысқәа аҭоурых иазаанхоит ҳәа азырыԥхьаӡоит аиԥылара иалахәыз. Иара даара гәаҟра дуун Ермантәыла азыҳәан. Ермантәыла мацара акәӡам, адунеи зегьы иахыҵәеит ари аҭоурых. Еидаҳкылозар ҳара ҳамҳаџьыри иареи даара еиԥшуп, даара иџьабаа дуун ауаа рзын, ауаа рацәаны иҭахеит. Уи зегьы наӡаӡа ахәыҷқәеи аҭаацәеи рыгәқәа рҿы иаанхоит. Анаҩс еисыз зегьы рҿынархеит шьапыла амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы игылоу абаҟахьы. Араҟа аныҟәара иалахәыз ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Амшын ихырҵеит ашәҭқәа, наунагӡа хҭыс гәыҭшьаагақәа хашҭра шрықәым зырҵабыргуа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз аҭыԥ змаз атрагедиатә хҭысқәа инарымаданы, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аерманыжәлар дрыдышшылеит. Ари алахьеиқәратә мшаҽны срыдышшылоит агеноцид ахьаа ду ззыннажьыз аерманыжәлар зегьы. 19-тәи ашәышықәсазы амҳаџьырра зхызгаз аԥсуаа ирзааигәоуп, еилыркаауеит аерманыжәлар рхьаа. Аԥсны иқәынхо аерманцәа идырҵабыргит ари адгьыл аҿы анхара азин шрымоу. Иахьа шәара шәлагала дууп ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿы. Ҳара ҳамч ахьыҟоу ҳакзаараҿоуп, ус иҟан, иагьыҟалоит аԥхьаҟагьы, аҳәоит адышшыларатә шәҟәаҿы. Аԥсуааи адыга жәлари рмузыкатә культура иазкын иахьа Алықьса Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә музыкатә ҵараиурҭаҿы аҟазараҭҵааҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Алла Соколова арҵаҩцәа рзы имҩаԥылгаз амастер-класс. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу аиԥылара амузыкатә ҵараиурҭаҿы раԥхьаӡа акәны ишеиҿкааз. Уи иалахәыз арҵаҩцәа ирзеиҭаҳәан адыга жәлар рашәақәа рҭоурых, еиуеиԥшым урҭ ржанрқәа, реиԥшымзаара. Ашәа аҭҵаара уаналаго, зегь раԥхьаӡа иргыланы иудыруазароуп ажәлар рмилаҭтә культура, рҵас, рқьабз. Даҽакала, аҟазара иаҵоу агьама узеилкааӡом, лҳәоит аҟазараҭҵааҩы. Аиԥылара иалахәыз арҵаҩцәа имӡакәа ирҳәеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа лассы-лассы ишеиҿкаалатәу. Уи ҳара иаҳнаҭо акыр ирацәоуп ҳәа азгәарҭон дара. Ҳара араҟа иҳауа информациа маҷым, аха анҭыҵтәи аӡә данааиуа, уигьы ҿыцрак анудигала, уигьы хымԥада акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара абри ҳҵараиурҭа адирекциа убри напы алакны ирымоуп. Изныкымкәагьы абас еиԥш ихатәроу ауаа, амузыкантцәа, апрофессорцәа араҟа иаарыԥхьахьеит. Сгәаанагарала, астудентцәа уи ирнаҭо рацәоуп. Акомпозитор, Аԥсны жәлар рартист Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Ражден Гәымба диижьҭеи 90 шықәса аҵра иазку аконцерт мҩаԥгахоит апрель 27 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иҳаҩсыз амшқәа рзы анырра анаҭон аҩада Атлантикатәи иааиуаз ахьшәашәа. Уи иахҟьаны ақәа леиуан адыд мацәыс ацны, насгьы аԥшаласра ӷәӷәан. Аха ҳазҭало амчыбжь азы амшқәа ҭышәынтәалахоит, аҳауа ԥхара хәыҷы-хәыҷла иҳаракхалоит, аԥшаласра аҽаԥсахлоит, аамҭала 3-8 метр рҟынӡа инаӡалоит. Ажәакала, аҩаша инаркны амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҩладантәи иааиуа аҳауа ҳаракы. Уи иабзоураны амш еилгоит, ҽынла уаҵәы 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Уахынла ақәа леиуеит, ҽынла еилгоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 2 градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 5 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 3 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 3 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Гәылрыԥшь. Очамчыра уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 5 градуск, ҽынла 11 градус. Пицунда уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Ақәа леиуеит уахынла, ҽынла еилгоит. Гәдоуҭа уахынла 4 градуск, ҽынла 11 градус. Афон Ҿыц уахынла 6 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 5 градуск, ҽынла 11 градус, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, апрель анҵәамҭаз лассы-лассы аладантәи аԥша асуазар, маи алагамҭаз амшқәа бзиахоит. Абри ауп иахьазы. Абзиараз! Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.